Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. HP All-in-One bilgisayarınızın ekranını değiştirmek için öncelikle ihtiyacınız olan aletleri hazırlayın. Bir tornavida seti, plastik açma aletleri ve bir güvenlik eldiveni gerekecek. İlk adım olarak, bilgisayarınızı kapatın ve güç kablosunu çıkarın. Ardından, arka kapak vidalarını dikkatlice sökün. Bu vidalar genellikle T5 tornavida ile açılır. Arka kapağı çıkardıktan sonra, ekranın bağlantı noktalarını görerek dikkatlice temizleyin. O aşamada, toz ve kirlerin ekranın işlevselliğini etkilememesi için iç kısmı temizlediğinizden emin olun. Eğer ekranın değiştirilmesinin karmaşık olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teknisyenlerimiz, bilgisayarınızı kapınıza kadar alıp onarıp geri getiriyor. Şimdi, ekranın bağlantılarını açma zamanı. Ekranın arkasındaki vidaları sökün ve ekranı dikkatlice yukarı kaldırın. Yeni ekranınızı yerleştirirken, bağlantı noktalarının doğru şekilde oturduğundan emin olun. Ekranı yerine oturttuktan sonra, vidaları sıkıca yerine takın. Yeni ekranınızı koyduktan sonra, tüm bağlantıları kontrol edin. Ekranın düzgün çalışıp çalışmadığını görmek için bilgisayarınızı açın. Eğer görüntü net değilse, bağlantıları tekrar kontrol etmeniz faydalı olacaktır. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşabilirsiniz. Sürecin şeffaf olmasını ve size en iyi hizmeti sunmamızı sağlar. Artık ekran montajını tamamladınız. Arka kapak vidalarını takarak işlemi sonlandırın. Son olarak, bilgisayarınızı kapatın ve tekrar açarak yeni ekranın düzgün çalıştığından emin olun. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, tüm işlemlerimizi evden yapabilirsiniz. Yeni ekranınızla birlikte bilgisayarınızın performansını artırmak için bu adımları dikkatlice takip edin. Şimdi bilgisayarınızı kullanmaya hazır hale getirdiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.